Mijn naam is Rutmila Odor-Kroes, met de cluster die oogheelkunde na IMSA Itama die sala die operation. Na promiluga, mi kjer provecha een moment, pa mi gradi si kada un die trahador nan die IMSA, den tur departamento, ku a zorg ku nos pora sigi funciona durante die pandemia, i ta preparando pa e second wave manera un rato pa passar babu a puntra. Entrante già luna a ora, tur persona ku ta bin IMSA tinku usa su tapabocas. E sei ta in maniera cu nos tingo cuida, nos pacientan e nos trahadonan. Sei ta conta pa nos trahadonan, pero tambe pa nos pacientan. Hobe bia nos nota paraqueto, nos tingo paraqueto realiza ki tipo di paciente ta bisita IMSA. IMSA ting radio-oncologia, te paciente cu verstand abou, nos tingo cuidanan extra. Nos ting centro di diálisis, cu ta traha cu tres diferente shift, un departamento praticamente full, donando servizio constant, non è paciente di rischio alto, e il departamento di uovo, che per chi conosce, mi spiega un tiki più di departamento, la maggioria di noi paciente, è paciente che ha diabetes, perché non ha problema di uovo, non ha pressione alta, perché non ha problema di uovo, e non ha gente di età avanzata. Pa es motivo nos a ripara e ultimo lunenan ku ta ota tin hobi ajustacion ku nos mestera implementa na nos departamento di uovo. Na prome luga, mi kiar pa tur nos cliente nan ku ta bin IMSA tin e tranquilidad ku na IMSA nos a hasi tur di nos parti pa nos por cumpli ku e distanciamiento social. Ora bodrient nos tin un hostess para ne porta ku ta bai guiabo na e departamento ku botin ku llega. Bo no por drenta insan mas entrante già luna avo sin un sita previo bisando e sei nosta pidi turgende encarecidamente pa ayuda nos nel processo nosta annuncia un giski un number di WhatsApp pa tur emergencia nan di uovo cubo portin cubo chiar un tiki mas information nos tin un triagest mani nosta yame cuta pa ayuda dunabo indicacion by doctor di cas pidi of un optometrista, nostra spera che se lo allivia e demanda alto con nostro team padrenta nel nostro departamento di uovo. Tambi nostra va annuncia un gis aqui, un email address nuovo che è speciale per la sua cita. Nostra digitalizzando, for di bo telefono, bo po saca po tretti bo farways brief, bo po manda nos via WhatsApp, bo po tretti bo aset vi, nostra purba accomoda e cliente nan di IMSA na tur maniera kota possibile. Bisando boso e sei mi kia provecha di biaha, di heif an, ku normal non sta bada traha di 8 pa 4, già luna pa già biera. E demanda di paciente pa non sta sumamente alto. Non spora chieda traha 8 pa 4. Però mi ta hobi gradisido na nos team di professional, pa so nanta trahando pa luna scaba for di 6 ore di mainta pa ajusta ku tur hende importante essencial e urgencia nan doctor explica quate tipo di specialismo nan novo ku arubatin ku nos tingo ayuda nan e wow ta hopi importante pa nos dus nos tingo zor pa nos por acomoda tur hende e doctor nan di wow ta kumisa 6 ore di mainta e ta acaba te lat a noche. Segundo urgência, nós está donando um horário que está baseado na quantidade de estúdio que nós temos disponível. Desse jeito, um tiki tricky. Nós temos diferentes especialistas, diferentes especialismos. Cada profissional do centro de do departamento de uovo tem testes que não só a única pessoa na rua, que está assim, por exemplo, um ortoptista. E só midi pa e mucha nan chiquito nan naruba. Sati un colega masco por hasi priva. La gami bai di viaja, e number kubo por yama pa hasi cita, ta queda e 524-8833. E sete number oficial di IMSA, nosa haya. Danke a nostro direttore, un candidato grande di linea nuova, che è un'altra settimana, se si può annunciare, però mi approfitto annunciare di viaggio, per sopra la nostra domanda, per la chiamata, non è molto alto. Questa marca 2, questa è il departamento di uovo. Nostro team
E e-mailadres это appointment на inglês dash icenter@insan.aui. Então pedi membro da imprensa para escrever bom para mim. E também nós tem um número de celular que nós quer anunciar. Ah, me vai correr. Cota é 569-4233. O número de celular aqui está solamente para WhatsApp. Nós não vamos atender a chamada. Eta, se você tem uma pergunta, você pode mandar. Nós temos uma pessoa que diariamente, de aluna para a viernes, entre 8 horas de manhã para as 2 horas, ele atende a mensagem em riba do WhatsApp. Se si você não tem um e-mail address, você quer tocar se você cita, você pode sacar para o threat, você pode mandar para o Givens e nós lo fazemos para nos ajudar segundo a critério de especialista. O cambio grande que nós encontramos está com dor que nós temos assim uma demanda alta. Nós pedimos a cooperação de nosso especialista, não, que diariamente está sinta conosco, nós revisamos tudo e verweis brief, não, e segundo a urgência, o paciente está indo para o bem mais adiante. E sei que também que nós estamos pedindo cooperação de público em geral para dar uma pessoa que de alto risco de perder a vista e chance para não dormir especialista não para mim. Tem diferentes testes na rua que você pode para fora de IMSA. Por exemplo, se você vai em óptica na rua, tem diferentes optometristas fantásticos, profissionais que estão ajudando nós para acaparar tudo e medida não, de pressão de voo. Via a pressão de voo alto, me te quer doctor Laclay, lo por explicar um tique mais se sei, nota uma emergência de via. Me quer aproveitar, passe a palavra para doctor Laclay, que por explicar que para não agora que está roupa importante para não por mira de insan.